daway, Apo Diyos, ugdan mo nga mabalinan mi, tiyag talinan, nga mga padayo kin ka, gyaman kin ka, mga presyat kin ka, mga bigbig, karagiti amin, karagin bagad na kada kami, Apo nga nagapukin ka, Apo Diyos, kaputawan kada kami, nuligat amin kin ka. Gyaman ak manan, Apo Diyos, iti panangaramat mo, iti inumutid mo, gyaman ak, iti pagting kinasirigin, mo tap na mabalinak, iti ang tuloy, nga ministro, karagiti nga napapatid nga anak mo. Kaya Apo kas makita, mapuwati kami nga sito, kung babae, iti sangwana mo, Apo, pagpaidalan kin ka, panuray kin ka, Apo Diyos, itatalag kami kin ka, nakatibindar kami kin ka, katsika lang, Apo Diyos, ipang namnamaan mi. Kaya tato yung Apo, adalin mi manan, dagiti sa umo, Apo, iso di magpapigsa kada kami, matigkod kada kami, mangtad kada kami, namnama mo, Apo, itilikodan dagiti trahedya, tibiyag, Apo, dagiti padas, tibiyag, at agyaman kami, manipod ka dagiti sa umo, magpapigsa kada kami, Apo Diyos, mangtad kada kami, nga kankanahin, iti baligi. Iti na ito nga rabi, Apo Diyos, si claim ni Apo, manan, itidakal nga baligi, iti panakadupra, iti puwersa, iti jablo, ket agyaman kami, Apo, iti Espiritu Santo, kagtalinad kada kami, ket aramatan na amot kadi, kasi iti panakabalin nga nagapugin ka, kaputawan kanyak, no di ket amin kin ka. Ket i-claim ko, Apo Diyos, iti panakabless, manipot ti kaubingan, ingga na tinatayngan, ket kukuha mi ti amin nga dayaw, in Jesus' name. Kunay man, amen. Amen. Nawaya kayo at daw. Praise God, ket nada ti Biblia yung, paprado nyo, di libro, iti Joshua, chapter 24, verse 15. So, iti paginadalan ti tata, kat may papan, iti panagpili. Adante yung iti, ito di ti Diyos, nga waya-waya, nga agpili. Inaramid na tayo iti Diyos, nga kalanglangana. So, kapuna nga adante yung iti waya-waya, nga agpili. So, dito nga paginadalan ti tata nga rabi, kat importante, iti makuna nga panagbiag tayo. Nga, inkabili ti Diyos kada tayo iti sangwanan tayo, iti makuna nga panagpili. Ang kabil na iti sangwanan tayo iti dalan iti biyag, iti dalan iti patay, ket adda kada tayo iti kalintugan nga agpili. So erugat karod iti tema tayo tanga rabi. Iti libro iti Joshua chapter 24 verse 15. So ni Joshua ket nabilag a panguluwen dagiti soldado. Isuna iti nang ituloy iti trabaho ni Moses. Idinapanan ni Moses iti Diyos. Kat idingan nga ni matay ni Joshua, pinayaban na amin dagiti panguluan iti Israel, tapno balaagan na dagiti tattao may papan iti panagruprubbabda kadagiti di Diyosen. Binalaagan na ida at ipanangukom iti Diyos, kat agkanag kadakwada, malaksit no agbiagda as iti pagayatan iti Diyos. Kasi man iti kuna ni Joshua kadagiti tattao. Iti libro iti Joshua chapter 24 verse 15. And if it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom you will serve. If you want to serve the devil, serve him. But make a choice, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites in whose land you dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord. Amen. So ni Joshua, kat binalaagan na dagiti tattao, may papan iti panagrup-rup-babda, kadagiti di Diyosen. Kat kuna na kadakwada no ti pagrupyo, kat dakas iti agserbi iti sinibiyag ka Diyos. Sige, agpili kayo tatangal daw, una niya ti pagserbian nyo. No kaya tiyo agserbi ti Diablo, sige, agserbi kayo lang kinkwana. Agserbi kayo kadagiti Diyosen nga rebulto. Ada ti matada, saan nga makakita, ada ti lapayag da, saan nga makadinga, kata agong da, saan nga makaangot, ada ngiwat da, saan nga makasao. Kahit kung natin Diyos, saan na kay padpada, iti asino man. Saan ka nga garamid, iti anyaman na klase, iti kinitikitan nga kain ingas, iti ada jalangit, ada tidagakin, ada tidurig, iti daga, nga pag-group babang. So, kung na iti Diyos, manangi mo na nga Diyos. Kahit atoy ni Joshua, nga mangbala, kadagiti tao may papan, iti panag-group babda, kadagiti Diyosen. Dakal nga riribok, iti unag iti iglesia, gapu tadagiti daduma iti kalpasan iti panangitan iti Dios iti baligi kadakwada agturong damat kadagiti di Diosen nga imbis ko mga agyaman da iti sibibiyag na Dios. So nakaawat ni Joshua. So kapo na nga pinayaban na dagiti tattao. Tapno balaagan na ida. At ipanangukom iti Dios at nagkadakwada malaksit no agbiag da kasi iti pagayatan iti Dios. So ni Joshua una na siya kiniti pamilya agserbi kami iti Dios. Yes. No kaya tiyo tag-serbi, iti Diyosen nga rebulto, sige agserbi kayo lang. No kaya tiyo tag-serbi ti Diablo, sige agserbi kayo lang. Ngam siya kiniti pamilya, agserbi kami iti Diyos. Dahil iti unang iti tao iti Diyos. Dahil iti nabilag
nga tao iti Dios dayta ti desisyon na. So dayta nga desisyon at isu pumamat iti desisyon iti tunggal maysa kada tayo. Yes, ma'am. So naka-decide ka kadi nga agserbi kadag iti material nga banag wenno iti pudno ken sinibiyag nga Dios. Amuyo dayti lubong kapag gargarawan tayo ket nakaad-adu iti awis na nga suliso. Nakaad-adu iti awis na pagragsakan iti lasag. Ket nakaad-adu dagiti sumursurot ken kuana. Naglakada nga ag-decide nga sumurot iti pagayatan dayti nga lubong. Naglakada nga ag-decide nga saan nga umannamong kadag iti sawi iti Dios. Tapno lang surutan dayti pagayatan dayti nga lubong. Ngayon binalaagan na tayo iti Dios. Nasaan tayo ko mga maalilaw kadag iti pangalilaw dayti nga lubong. Saan tayo ko mga maalilaw iti awis dayti nga lubong. Kaputa isu iti lapad iti pabor iti Dios nga may parangarang iti biyag tayo. Suno kayat mo nga iti pabor iti Dios ket nananay nga may parangarang iti biyag mo. Masapul nga saan ka nga maalilaw iti awis dayti nga lubong. Ket nakadadu iti modus operandi iti lubong tapno laeng iya dayon na ka iti pudpudno nga Dios. So iti kayat iti Dios kadag iti amin nga bendisyon nga dakin ka bigbiga misuna. Apresyare misuna madan ka ti pamati ken kuana. Ket iti makuna nga nananay nga daan iti pamati iti Dios. Ket bigbiga iti amin nga nagiimbag nga dakin ka. Iti angin nga iti Dios ngayang anges mo. Saan mo nga kaya nga bayadan? Saan mo nga marupod iti makuna nga kiniimbag ni Apo Dios ken ka? Ket dagiti iti wagas nga kunam nga agtalinaed ket iti pamati apresyarem ni Apo Dios ken aramid na iti biyag mo. Dagita iti wagas no kasano nga ipakita tayo nga nanay nga pilyan tayo iti makuna nga agserbi ken ni Apo Dios. Saan nga iti kastoy nga panagtitipon tayo? Iti makuna nga kunam nga padpada apresyarem ni Apo Dios ti kuna makuna nga pinilim ni Apo Dios. Ura din tayan mo, ura da ka talon, when talat mo kini Apo Dios iti amin nga raramidam, dayta ket pasat amin iti plano iti Dios iti biyag mo. So kapote yung talat mo iti biyag mo kini Apo Dios, ura din tayan mo. Ket adda iti presensya iti Dios nga mangidalan ken ka, kapote pinili misuna, inapresyat mo isuna, kunam Apo Dios agyaman ak daytoy nga trabaho created mo. Agyaman ak ta iti daytoy nga trabaho ura no adda iti init, agyaman ak daytoy nga init mangted pay kanya iti makuna nga salon at. So hanggang nga reklamo iti anyaman ngayon sa adi ti Dios ngayon ted naging kagapot ati intalat mo iti biyag mo kinkwana pagyamanam ni Apo Dios presyaram ni Apo Dios iti amin kay naramid na kingka ket isu dayta ti wagas nga pilpilyam iti agdayaw kini Apo Dios. Saan nga iti material nga banag kaputa ko na iti bibiyang nga uray no adda ka iti makuna nga panawen iti bisin kaputa intalat mo iti biyag mo kini Apo Dios adda lang ta ti kumanay nga taraon mo adda lang ta ti kumanay nga para iti pakasapsapulam dayta iti makuna nga nananay nga panangpili tayo kini Apo Dios. So adda ti balaag ni Joshua kadag iti tattao kang pasan iti baligi ngayon iti Dios kada kuada. Ditametten nga agserbi dakit din kadag iti banbanag sabali nga banag dagiti banbanag nga saan nga makayayo kini Apo Dios. Ket isu iti balag kada tayo tatta dagiti mga kasaba kadagiti nga panawen nga nagatadu dagiti bendisyon nga nalpason ngayon iti Dios kada tayo. Ket tatta pilyan tayo iti Dios babaan iti panagyaman tayo iti amin nga nagiimbag nga adda kada tayo. Panagyaman tayo iti amin nga trabaho nga adda kada tayo kaputa dayta nga trabahong tatangag dama ket isu dayta ti agdan tapno isagpat na kani Apo Dios iti sumarunupay nga napinpintas nga trabaho. Saan ka nga makadanon iti napintas pay nga trabaho no saan ka nga agdalan iti dayta nga klase iti trabaho no saan ka nga agdalan iti kasta nga biag isu ano umay dagiti trahedya dagiti didigra umay dagiti suot umay dagiti panakapadas iti biag saan tayo nga ibilang nga isuda ti mangdadael kada tayo no di ket akseptaran tayo isuda nga kas gagayam nga mang testing iti pamati tayo tapno patauden da nga nananay kada tayo ti kinaanos. So isuda ito iti wagas nga madaan tayo iti nananay nga kinaanos ikan na tayo ni Apo Dios iti nananay nga kalmado nga rit nananay nga natal na nga panunod babaan iti pamati tayo kinkwana para nga presyar tayo kinkwana nga uray na umay dagiti makuna nga trahedya ket akseptaran tayo nga no anya iti pagurok iti kabusor nga mangdadael kada tayo ti Dios aramaten na para iti pagimbagan tayo. So dayta iti bintahi tayo nga namati kini Kristo uray no adda dagiti banag nga saan tayo nga maawatan ng kuna tayo Apo Dios agtalay kat kinka agdibindarak kinka dayta nga paspasamak kanyak kata kung nga maawatan ada dagiti trahedya apay Apo nagkararag at kapay nga sumangkot kanyak di trahedya nga Apo Dios agtalay kat kinka uray pa nga nasumbatan iti kararag ko agdibindarak kinka Apo Dios manginanamat dagiti karim dayta iti mangipanpanek nga pinilim ni Apo Dios iti biyag mo. So adda kinka iti baligi ket dita nga umay dagitoy kunay iti Biblia nga bayam nga uray iti naldaw-aldaw ket agtultuloy dagiti nga trahedya agtultuloy nga umay dagiti banag nga saan mo nga maawatan ket kalpasan daytoy ditametten nga mapatawd kinka iti nananay pay nga kinaanos
Ket isu iti panagbalin mo nga tao nga natakden, nanakman kinananay nga makaayo kini Apo Dios. So iti wagas nga agbalin tayo nga nananay nga natakden, nga nananay nga makaayo iti matang ni Apo Dios. Ket babaan iti panagtalag tayo kinkuana. Nga kumpet tayo kinkuana, pinili tayo isu na. Nga nananay nga pagserbyan tayo, pagyamanan tayo, paggrupbaban tayo. Iti namarswa iti suamin nga adda, tinangitan iti biyag tayo, tinangitan iti angas tayo, tinangitan iti pamilya tayo, iti nangirigalo kada tayo iti nananay nga biyag. Ket nagunod tayo nita, babatan iti panangpili ti kuana, panamati ti kuana, nga isu na lang iti makuna nga paggrupbaban tayo. So no may dagiti bendisyon, masapol nga agpili ka, no sino iti paggrupbaban, no sino iti pagyamanam, no iti Diyos, wano ka dagiti material nga banag, ket saan nga mabalin iti neutral, masapol nga agpili ka, taptan. Una ni Joshua, choose you this day, agpili ka, taptan. Saan nga inton bigat? So kastamat kini Moses, inalaagan ni Moses, dagiti tattao, ako na iti libro iti Deuteronomy, chapter 30, Deuteronomy chapter 30, verse 19. Deuteronomy chapter 30, verse 19 ko na ditoy, I call heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore, choose life. Amen. Pilyam iti biya, that both you and your seed may live. Hallelujah. Nagpagas nga sao iti tao ti Diyos. Ako na ni Joshua, awagap iti langit kindaga, nga mangsaksi, daytoy nga daw, kontrakin ka. Inkabil ko dito sangwanam, iti biyag kin patay. Iti bindisyon kin lunod, isut gapo na nga pilyam ti biyag. Tapno agbyag ka, sika, ken iti pamilya. So tiinbaga ni Moses, kat parehas matlaang, diinbaga ni Joshua, kat kan kanayon nga mangmanggan, iti tunggal may sa kada tayo. Iti amin, iti tunggal henerasyon. So dati sa unya po Diyos kat saan na maluma. May aplikar iti kada henerasyon. May aplikar iti amin nga biyag iti tao. So kasapulan ka na tayo, iti panagpili. Kat saan nga mabalin iti alanganin. Saan nga mabalin iti agdwadwa. Saan nga mabalin iti 50-50. Saan nga mabalin iti 80%, puno 90%. Kaya iti Diyos kat 100%. So no itip mo iti biyag mo kini Apo Diyos, masapol nga 100%. So ti panagdesisyon, iti panangpili kini Apo Diyos, ket saan nga di kayat itirik namin iti surutan. Di kayat iti Diyos. Kuna iti Diyos inkabil ko tatan, iti makuna nga biyag ket patay, ita sangwanam. Tatangal daw at pili ka. Saan mo nga itantan? Saan ka nga galanganin? Saan ka nga agdwadwa? Saan nga mabalin nga pilyat diyan ket pilyat diyan? Yung di ket agpili ka tatan. Kasi diyan may isang kapsat. 25 years nga agagas isunan. Kat kunati Biblia, kunat kanya na. Ikas kasabak kin kwa na, ay bimot lang, ikas kasabak kada kayo. Ako nat kin kwa na, nga iti sa uwi ti Diyos, nalpas na tayo, ngay nagasak. Sumamati ka kadikapsat, nga iti sa uwi ti Diyos, diyan nalpasan nga naramid ni Kristo iya kuros, kat nalpas na kat ngay nagasan, kat kuna na kanya, when? So tata, kuna iti doktor, lifetime daytan nga sakit mo, lifetime kan nga agagas. So tatanya ti patsyem ni Kristo wenno iti doktor. Ket kuna na kanya duwada. Ket saan nga mabalin iti neutral. Kuna ni Joshua agpili ka. Saan nga mabalin? Nasurutam iti maysa ken surutam saan nga mabalin iti agsabi ti duwa nga apo. Tayatem to ti maysa ket gurab to ti sabali. So masapol nga agpili ka no patsyem iti Dios. So aklunam iti amin nga sa unya Apo Dios ited mo iti amin nga biyag mo kinkuan. Ket gaputa natangken latta iti makuna nga rikna na patyen na latta di kuna iti tao nga lifetime na nga sakit. So ingana tatta manunga tawenen agtumtumar latta anay malakatan di panunot na nga lifetime di nga sakit na. Ngem kuna ti Dios naagasan ka. So agpili ka tatta. Ti kuna ti Dios naisalakan kan, napakawan kan. So tata, kaputak, lunam iti sa uti Diyos, agyaman ka kini Apo Diyos, iti aming ginarami. Dahil tayo iti bakuna nga ebidensya, nga pinilim ni Apo Diyos, babaan iti panagyaman mo, iti amin nga nag-iimbag, nga dakin ka. Madadag iti banag nga saan mo nga maawatan, nagiti kararag mo kat saan pailangan na sungbatan,
Ngam saan ka nga agbasar, kadagiti banbanag nga makita. Dudi kat agbasar ka, kadagiti banbanag nga saan nga makita. Gaputa dagiti banbanag nga makita, kat saan ka nga mataginayon. Ngam dagiti banbanag nga saan nga makita, kat mataginayon da. Duman pa awan pa lang dagiti sumbat iti kararag mo, kat saan nga kahit nga sa uwen, nga saanin nga sumbatan iti Diyos dagiti kararag mo. Dudi kat kunam, gaputa na mati ka kinkuana, pinili misuna, kunam Apo Diyos, agtalay kin ka. Agdipendarak kin ka, Apo Diyos. Mangina na maklatakin ka. Amok nga ti sumarunong aldaw iti biyag ko, ket tapin kintas, ngam iti napalabas. Amok nga nuan niya ti pagurok iti kabuso ng magdadaal kanya ket aramatem para iti pagibaga. Amok Apo Diyos nga ti pagayatam ti biyag mo, biyag ko ket nasalon ata. Amok Apo Diyos nga ti pagayatam kanya ket kadkaduan iti unos iti panagbiag ko. Ket agyaman ak Apo Diyos iti amin nga nagibagada kanya. Dagita iti mangipan panagnet nga pinilin ni Apo Diyos. Kadagiti bendisyon nga daking ka ket bigdigam nga nagapu kini Apo Diyos. Ngem siputan yo nga nananay. Ti kuna ti Biblia nga itilaan ko man nagiimbag nga dating ka iti bigdigam nga nagapu kini Apo Diyos. Gapu ta iti nagiimbag isulaeng iti nagapu kini Apo Diyos. Iti dagas ket saan nga nagapu kini Apo Diyos. Iti dagas ket nagapu kini Satanas. So numay king ti dagas agyaman ka latta kini Apo Diyos ngam saan mo nga pagyamanan iti dijay nga dagas. Dudi ket agyaman ka kini Apo Diyos tao unen na ka manipod iti dayta nga dagas. Agyaman ka kini Apo Diyos ta isalakad na ka manipod iti dayta nga dagas. Agyaman ka kini Apo Diyos ta saan nga ipalubos ni Apo Diyos nga agtalinaed kin ka iti dagas. Dayta nga rigat nga sangsangwam tatta ket saan nga ipalubos ni Apo Diyos nga agtalinaed kin ka dayta. Dayta nga problema nga sangsangwam tatta ket saan nga ipalubos ni Apo Diyos nga lifetime dayta nga problema nga sangsangwam tatta. Nalpasan nga sinulbar ni Apo Diyos italek mo lang iti biyag mo kin kuana. So apresaram ni Apo Diyos dagiti tiwagas ko pasano nga pilyam isuna ti biyag mo agtalek ka kin kuana. Mesuna lang iti Panginoon na maam. Tapno amin nga banag ket agbanag nga nagpintas iti biyag mo. So iti kahit ko sa uwan iti nananay nga panang pilim kini Apo Diyos. Inted mo ti biyag mo kin kuana, inted mo ti puso, inted mo ti kararuam, inted mo ti amin nga pasat iti biyag mo ket inkabil mo ni Apo Diyos. Iti makuna nga driver seat iti biyag mo ket tinalubusam ni Apo Diyos nga isu ti mangiturong iti biyag mo. Saanen nga ti pagayatam, saanen nga ti riknam, saanen nga ti kayat mo iti masurot, no di ket iti pagayatan lang ni Apo Diyos. Amen. Amen. Iti daytoy nga kundaway ket pagayatan ni Apo Diyos. Daytoy nga raramidan tayo. So agyaman tayo kinkuana, itinted na, iti kada gundaway, iti kada kadito, iti kada oras, nga ipapaay iti Diyos kada tayo, takno mga ganda iti sa una. Ta iti kanito nga may dikdeklara iti sa iti Diyos. So adda kada tayo iti waya-waya nga agpili. So mayat ka man kin madika, iti daytoy nga gundaway, nangagam iti sa iti Diyos. Inkabil iti Diyos kin ka, iti sangwanam, iti biyag, kin iti patay, masapul nga agdesisyon ka, tapta. Ket mabalin nga nakadesisyon kan, nga iti pa nagdesisyon, ket iti daldaw-aldaw iti biyag mo. Daytoy ket lifetime process. Iti unos iti panagbiag mo, masapul nga kanayon ka nagdesisyon, kaputa naget adu iti pangalilaw daytoy nga lubong, ngem kuna iti Dios, nga inton umay dagiti sulisog iti daytoy nga lubong, masapul nga nagdesisyon ka. So saan mo nga kuna nga ited kunto lang iti biyag ko kini Kristo inton kayat ko. Saan mo ako na nga sakan tulang, sakto lang agserbi kini Apo Diyos inton kayat ko. Sakto lang makigimong inton ng kayat ko. Saan nga dijay iti makunkuna nga nananay nga pamati. No pinilim ni Apo Diyos 100%. Isu nga rod nga nagdakkel nga buribur dayta iti panawen da Joshua kapung ta pilyen da iti maysa, pilyen da manen iti maysa. Ket kuna iti Dios nga saan nga mabalin iti neutral, saan nga mabalin iti alanganin. Masapol nga saan ka nga agtuadwa. Amen. Amen. Idi sinaludsod da kin Alexander the Great. No kasano nga sinakop na iti lubong, ket kuna na babaan isaan nga panagdodwa. Iti libro iti James chapter 1 verse 6 and 8 kuna na, he that wavereth is like a wave of the sea driven with the wind and tossed. A double-minded man is unstable in all his ways. So iti agdodwa nga tao, ket kas iti daluin iti baybay nga duron iti angin ket agpalayo. Iti agal alanganin nga tao, ket saan nga talinod kadagiti amin nga aramid na. Iti agdodwa iti natom na nga tao, iti agdodwa iti panunot na nga tao, ket saan nga agbaligi kadagiti amin nga addang na. So haan nga kayat iti Diyos kada tayo, iti makuna nga panagdodwa. Masapol nga ag-decide ka, ket pilyam, no anya iti addangin, kabil iti Diyos iti sangwanam, kabil na ti dalan iti biyag, iti dalan iti patay. So masapol nga agpili ka. So naka-decide ka kadi nga agserbi kini Kristo, nanay kadi nga agtalig ka kini Kristo. So gapot na kananay nga agtalag ka kini Kristo, nag-decide ka kini Kristo, di tamoten nga iti panangidalan iti Dios ket isu iti agtalinood kin ka. Ket babaan iti panangidalan mo iti biyag mo, taleg mo iti biyag mo kini Kristo, di tamoten nga ni Kristo iti mangted kin ka nga kanayon iti baligi iti biyag mo. So magunudan tayo iti baligi, babaan iti nananay nga panangitalag tayo iti biyag tayo kini Kristo. So salud-sudan tayo iti bagi tayo. Inted tayo ba iti biyag tayo kini Kristo? Nagtalag tayo ba kin buwana? Gamin ni Kristo ket binalaagan na dagiti hypocrite, dagiti tattao ngagpampamarang nga nalintag.
At ipagarup dagat may salakan da kaputi bukod da nga kabalan. May salakan da iti bukod da nga kinalintag. Babalinan da nga aramidan. Ket dayta iti dakkel nga buribur iti uneg iti iglesia. At iti pamagbaga nga kadawian kada tayo amin nga kuna na iti agal alanganin ket mapukaw. Iti agdodwa ket mayo awan. Iti panangitan tantan ket isu iti mangtakaw iti oras. Kas iti kas kasaba Apostol Pablo kasi in kasabak kada kayo di napalabas nga Sunday. Kas kasaba da Apostol Pablo iti panagungar iti natay. Ket kuna dagiti daduma sige denggenda kan tumanen may papaniti dati nga banan. Hindi kiti dadumain rejecta, kiti dadumain pantanda. Ket saan nga mabalhin nga itantan mo iti makuna nga sa iti Dios. So ti balag iti Dios saan nga mabalhin iti agdodwa. Saan nga mabalhin iti alanganin. Saan nga mabalhin nga itantan mo iti sa iti Dios. So saan ka kumangagdodwa? Saan ka nga galanganin? Saan mo nga itantan iti makuna ag desisyon, hindi kat ag desisyon katatan. Kaputa ko na ti Biblia, nga tatan. Ag desisyon katatan, kaputa ti tao, nga itantan na iti agtuldog iti sa uwi ti Diyos, intun mga gana, kat lahat nga madadaol, kat awanan, iti pamuspusan. So nga, at lahat tayo iti sangwanan nyo, inbaga ti Diyos, nga ibagat tada kayo iti sa ora. Saan na kayo baon iti Diyos dito, tapno surutak no niya ti kunayo, no digat, inbaon na iti Diyos dito, tapno surutak no niya ti inbaga ti Diyos, nga ikabil ko dito sangwanan nyo, iti biyag kin patay, iti bindisyon kin lunod, kat surutan nyo ti biyag, tapno biyag ka, sika, kindag iti anak mo. So adda kada tayo iti desisyon, kat kaputa na mati tayo, inaklon tayo, nga isuna, iti pangitudan tayo iti biyag tayo, isuna ti pinili tayo, sigurado, iti klarak, iti dahi tingo gundaway, iti biyag nga nayon, kat andakin ka. Iti biyag nga nayon, kat saan nga grugi, inton matay ti tao, no di kat sika nga Kristiyano, inton, iti inawat mo ni Kristo, iti biyag nga nayon, kat andakin ka. Itinagan mo kat nalpasen nga nakalista, iti libro, iti pagbasaan iti biyag, kat awan iti siya sinuman nga maka-erase. Kaputa inted mo, iti biyag mo, kini Kristo. So mano kada kayo iti 100% kaya inted na iti biyag na kini Kristo. Amen. Praise the Lord. Amu ti apo, iti rikmayo, amu ti apo, iti puso nyo, nalpasyon nga inted iti biyag yung kinkwana. Umay man nagiti trahedya, umay man nagiti para iti biyag, iti Diyos matlang iti mangted kada kayo, iti panakabalin, tapno mapagbaligyan nyo, nagiti amin nga pada sa iti biyag. So ni Joshua, ket nabilag, apanguluan nagiti soldado. Isuna iti nangidaulo, iti kadakwada amin, manipod iti baligi, inggana, iti baligi. Ket ipalagip na kadakwada, iti amin nga bindisyon, iti amin nga baligi, nga inted iti Diyos kadakwada. Ket kunana, nagserbi kayo iti Diyos, agbiag kayo. Nga nagserbi kayo kadagiti di Diyosan, matay kayo. Ket agtenag kada kayo, iti panangukom iti Diyos. So nagiti gubat ket napalabas dan. Ket nagunudan da, iti nakadakdaktel nga baligi. Ngam ni Joshua, ket nakita na dagiti tattao, turong dametten kadagiti di Diyosen nga ribulto. Ket adado iti kanito, dakdakkel iti problema iti kapya, ngam iti problema iti gubat. Isut ka po na nga pinayawan na amin, dagiti panguluan ni Israel, tapno ipalagip na kadakwada no kasano nga iti Diyos, ket dinindisyonan na isuda, no kasano nga iti Diyos, ket pinangabak na ida iti gubat. Asaan nga gapu iti bukod da nga kabadan, saan nga gapu iti bukod da nga mabalinan da nga ramidan, saan nga gapu iti bukod da nga kinapiksa, saan nga gapu iti bukod da nga taktika, wenno modus operandi, saan nga gapu iti bukod da nga panakabalin, no digat gapu iti panakabalin iti Diyos. Amen. So saan da nga nagbaligi gapu iti kabailan da, saan da nga magbaligi gapu iti training da, gapu iti taktika da, no digat nagbaligi da, gapu iti panakabalin iti Diyos. So nalpas dan nga nagbaligi, ket imbis kuma nga padayawan da iti Diyos, kadagiti aming nga baligi nga inted na kadakwada, saan mat agturong dametten kadagiti di Diyosen nga ribulto. So nga nakaungat ni Joshua, may kayo amin, ang mabalin nga agtultuloy iti kastoy nga aramid, masapo nga agpili kayo tatangal daw, nga niya iti pagserbyan nyo. Nga misyak iti pamilya, agserbi kami iti Diyos. Agasan day taado nga bindisyon, nga ipapakay iti Diyos kadakwada, ngem saan metten nga iti Diyos iti pagserbyan da, no digat agturong dametten kadagiti di Diyosen nga ribulto. Ket kastamat tatta, dagiti tattao tattangag dama, imbis ko mga padayawan da iti Diyos, kadagiti bindisyon nga inted na, saan met? Agserbi dametten,
kadagiti mapuna nga material nga banag. Iti dijusenda, ket dagiti banbanag nga makita. Iti dijusenda, ket dagiti mapuna nga aramid iti lasa. Ket kinagpaysa na nakadado ti bendisyon nga naramid. Ginalpasan nga naramid di Kristo iti biag tayo ket kompleto nga bendisyon iti biag tayo. Amen. So no integ mo iti biag mo ket Kristo kompleto ni iti biag mo adda king kaaminan awanan iti pagdanagam. Dalpas na kan nga naisalakan, dalpas kan nga wayawayaan, saan na kan nga balod iti basol. Ginalpasan nga naramid di Kristo iti biag mo na isabot ti amin na nakasapulam sa awanan iti pagdanagam adda king kan ti panakaagas, adda king kan ti bendisyon, adda king kan ti panakasulbar iti problema, adda king kan ti kinasirip, adda king kan amin nga kasapulam ket gapot integ mo iti biag mo kini Kristo di tametten nga kanayon nga magunod mo iti balig iti biag mo. Ket ipalpalagip iti Dios. Ipalagip ko kada kayo. Nakabsat aramaten na iti Dios. Iti sangwanan nyo. Tapno ipalagip kada kayo. Dagiti bendisyon nga inted iti Dios kada kayo. So pilyam ti biag. Tapno agbiag ka sika ken dagiti anak mo. Agbiag ka sika ken iti pamilyam. So at kuyak iti sangwanan nyo kakabsat. Tapno ipalagip ko dagiti adu nga bendisyon na nalpasen na inpaay ni Apo Dios kada tayo. Katatari kiti tattao para kiti nga panawen gapula ang iti hayat da nga surutan iti dati nga lubong naglakada nga nag-decide nang i-reject iti sa uti Diyos nang baliwala iti sa uti Diyos sanda nga kayat nga tiba nakigimong sanda nga kayat nga dingdingan iti sa uti Diyos gaputa kayat da pala nga surutan iti pagayatan dati nga lubong nga imbis ko mga padayawan da iti Diyos kadag iti amin ikinaimbag na kayat da nga surutan pa ay kahit nga sulbaran pa iti problema da handa mo nga handa nga kaya nga sulbaran iti problema iti bukod da nga kabanan. Iti kaya tayo yurnos da pa iti biag da sakbay da nga agserbi kini Apo Dios nga handa nga nasiputan nga sanda nga kaya nga yurnos ti biag da no sanda nga kumamangkin Kristo. So tiyo mo nang aramiden tayo kumamangtikin ko anak talagtikin ko anak. Ket dagiti nga bendisyon adda kada kayon nalpasen ilang aramiden tayo aklunan tayo. Ket saan tayo nga tuladen dagiti karawyan uno ka adwan nga tattao kadagiti nga panawen nga imbis ko mga group bab dagiti Dios saan mo kadagiti material nga banag iti dijusenda ket dagiti banbanag nga kayat iti lasad kas kuma kadagiti panakikamalala kinarugi derre panagroup bab kadagiti dijusen panaganito guran-gura ringringgur imimon panagtungtungtot panagsususik panagsisina panangkilkiluti pamati apapal panagbarbarta panagragragsak naglablabas ken banbanag mo mas asting ka dagito ipakpakaunay ti Biblia kada tayo manipod pa lang ididamo nga dagiti agar aramid ka dagito ket saan da nga tawidon iti pagarian iti Dios. Kuna ni Joshua ti kasta ka sa saad ket saan nga makapagtultuloy. So masapol nga decide ka no anya iti pagserbyam no iti dijusan wenno iti Biblia ka Dios. Ket saan nga mabalin iti neutral. Saan nga mabalin iti alanganin. Iti kayat iti Dios ket nan-anay nga ag-decide ka ken kuana. Nan-anay nga agserbi ka ken kuana. So iti Dios inikanda tayo iti waya-waya nga agpili ket masapol nga agpili ka. So anya iti priority iti biag mo? Ni Kristo wenno ti material nga banag. Ket ni Kristo iti umuna nga kasapulan tayo. Amen. Amen. So na ti first priority iti biag tayo. Ginalpasan nga narami ti Kristo kada tayo kompleto ni ti biag tayo. Ket saan nga mabalin iti duwa nga apo di tapuso. Masapol nga decide ka. Masapol nga agpili ka ni Kristo wenno iti sabali a banag. Una ni Joshua agpili ka tatan. Tatan saan nga inton biga. Now is the day of salvation. Iti kanito nga manggagam iti sa uti Dios masapol nag-decide ka kadkanayon. Amo yun iti pa nag-decide ket saan lang nga maminsan nga daras. Lifetime process daytoy kakabsat. Nakadayon tayo nga nakadesisyon nga ni Kristo iti sumurotan tayo. Tanada ka kin Kristo ket nan-anay nga kompleton iti biag mo. Iti Dios ket inikkan na ni Adan ken ni Eva iti waya-waya nga agpili di garden iti Eden. Kuna iti Dios inaramid ka kalanglangak isut gapu ng Adan ket waya-waya nga agpili. Idi sinango da Adan ken ni Eva iti panagpili nagkamali da iti napili gaputa sinalungasing da iti bilin iti Dios. So kastamat kada tayo tatta nga agdama. Kada tayo tatta ti daytoy gundaway adda tayo iti kalintegan nga agpili. Iti Dios inaramid na tayo nga addaan iti waya-waya nga agpili. Waya-waya nga agbiag iti kayat tayo nga panagbiag. So mabalin kang agbiag iti naimbag nga panagbiag, mabalin kang agbiag iti datos a panagbiag. Ket adaan ka ti waya-waya nga agpili ti dalan nga kayat mo nga papanan no ti kanigit uno ti kanawa. So adaan ka ti waya-waya nga agpili ti duwa nga dalan iti nailot uno ti nalawa. Saan ka nga kaslay ti robot nga mapindot sa kanto agtulnog. Adaan ka ti waya-waya nga mangtungpal iti sa uti Dios ken waya-waya nga mangireject. Ngem kunay ti Biblia nga
iti likudan iti kinasukir tayo, iti Diyos. Ket inted na iti anak na amatay di cross, tapno una na tayo manipod iti lutlot iti baso. Una na tayo manipod iti impyerno. So diyan alpasan nga narami di Kristo, ket addan kada tayo iti baligi. So tatan tanda kada iti baligi pagdesisyonan na tayo iti Dios, no anya iti pagserbian tayo, no iti Dios wenno dagiti material nga banag. No iti dagiti banbanag nga makita, wenno kadagiti saan nga makita. Ket maadaan tayo iti pamati, kadagiti banbanag nga saan nga makita, gaputa dagiti saan nga makita, ket mataginayon da. Dahil nalpasan ngayon naramid ni Kristo, nalpasnan ngayon sagana, iti pagyanam tayo iti langit. Nung anpahan mo pa lang nga nagkita, iti pagyanam iti langit, nakasaganan, nagpintas, iti pagyanam iti langit. Dahil tingabiyag tayo iti ngagdama, apag kanito lang, madamdama, ket kaslaaso, ket kita amin itong damdama, iti biyag mo, ket awanan. Ngayon adda tayo ijayin sagana iti apo, ijay, biyag ngaglanayon, ket kadkadwa tayo iti apo, duros ti panagbiag tayo. So nga, paspasan iti Diyos, ngayon pagpakauna iti tunggal may sa kata tayo, ngayon kabil nan, iti makuna nga dalan iti biyag, ken iti dalan iti patay, iti makuna nga sangwanan tayo. Ket kayat iti apo nagdesisyon tayo tatan. So adda iti duwa nga dalan iti makuna nga biyag. So agpili ka duan niya iti makuna nga kayat mo nga dalan. Iti libro iti Jeremiah chapter 21 verse 8 kunana, Thus saith the Lord, I have set before you the way of life and the way of death. So kuna ti Diyos, in kabil ko dito sangom, iti dalan iti biyag, ken iti dalan iti patay. So adda ti dalan iti biyag, ken adda ti dalan iti patay. So anya ti kayat mo nga dalan? Anya ti kayat mo nga surutan nga dalan? Adda ti kantanga ko na show me the way. Apoy pakitang banyak ti dalan. Ket ni Apo Isus iti dalan iti purdugin iti biyag. Kuna ni Apo Isus, siyak iti dalan iti agnanayon atalna. Siyak iti dalan iti agnanayon arago. Siyak iti dalan iti agnanayon nga pudno. Kuna ni Apo Isus, siyak iti dalan iti agnanayon nga biyag. Kuna ni Apo Isus, siyak iti dalan iti panakapakawan iti baso. Siyak iti dalan nga mapan kini Ama. Iti libro iti Proverbs chapter 14 verse 12 kuna na, There is a way which seemeth right unto a man, but the end therefore are the ways of death. So adda iti dalan nga kaslangan lintog iti matang iti tao, nga may titungpal na kadaldalan ni patay. Adda ti agkuna-kuna na surutat ti konsensya. Nga madudag iti natay ti konsensya na. Akaslangan naman kaanan ti lando kabuwarbara. Nga ti konsensyada kat saan nga mangidalan kada puada kaputa ti konsensyada kat talpasan nga tinmangkan. Kakaslangan naman kaanan ti lando kabuwarbara. Nagtumayaw ko na ni sister talpasan nga kinmalyo. Iti ba po na nga konsensyada. So, haanan nga iso ti mangidalan kada puada ti naimbag, gaputan alpasan nga kinmalyo. Dahil tayo ti dalan, kakaslangan na lintag, kuna na surutak ti kayat tirik na, surutak ti kayat ti konsensya. Ngam, pagpilpilyan na kay ti Diyos, surutam ti kayat ti konsensya, wano surutam iti kayat ti Diyos. So, agpili ka tata, no surutam iti kayat ti konsensya, muna iti Biblia, kaslamat nga nalintag, mayat mo iti konsensya. Ang magkadakas iti panpanunod, at ipuntas mo iti plano kiti padak na tao. So sigurado nga may salakan, at babayan ti panang surut ko iti konsensya. So dahil tayo iti mapuna nga dalan, nga kaslangan nalintag, iti matang iti tao, nga kuna iti Biblia, ngam gayam, itong palna, kitdaldalan, ni patay. Gaputa sinurot na, nuan niya diya kayat na, nga imbis kuma, nga diya kayat iti Diyos. So nga kadagiti baliging ento ni Apo Diyos kada tayo, ket apresyanen tayo isuna, bilyen tayo isuna, babaen iti panang padayaw tayo, katan kanayon kinkuana. At dato yung amin ditoy nga mga padayaw mga apresyar kadagiti amin nga sa ni Apo Diyos. Amen. Amen. Praise God. So adamat dagiti tatao nga unada, adumat na iti nararamid ko nga naimbag. Nagiti na kiti tulong, kadagiti akasapulan. Adun iti makunang inikikak iti tulong. Napintas iti nararamid ko ti tao, sana ka nagpadpadakas. Adun iti makuna na naramidak na naiimbag, nalilintag, iti padak nga tao. Awan iti binaddigak na sakay, iti padak nga tao. Napintas iti matang ko Apo Diyos, sigurado nga may salah ka na. Amuyo, dahil tayo ti bagbagay iti Biblia, nakaslangan nalintag, iti matang iti tao. So nga kita di suna nga kita di tulong nga kita di suna kadagiti amin nga nagiimbag kadagiti pada na nga tao. Gapu ti pagarup na ket may salakan, gapu di aramid na, gapu di bukod na nga aramid. Nga masaan ka nga mapalintag iti matang iti Dios, gapu iti bukod mo nga aramid, no di ket mapalintag ka lang, gapu iti pamatin ken Kristo. Amen. Gapu ta kuna na iti libro iti Ephesians chapter 2 verse 8, For by grace are you saved through faith. And that not of yourselves is the gift of God, not of works, lest anyone should boast. So saan nga gapu ka nagiti araramid, tapno ti siya sino man ngagpalastog. So magunod tayo iti parabor ti Dios babaan iti mapuna nga pamati. Dahil takot regalo iti Dios, dahil takot sagot iti Dios.
So kaputa sagot iti Dios, dahiti nga parabor na. So, adatan iti parabor iti Dios. Gunudon tayo, babagan iti panangaknon tayo, babagan iti panamati tayo, dyan alpasin nga naramidan ni Kristo, ket iti parabor ti Dios, may parangarang kada tayo, nga iso ti mangted kada tayo, iti panakabalin, nga garamit, iti naimbang. Iso ti mangted kada tayo, iti panakabalin, nga mga ramit, iti pinalintag, iti pada tayo nga tayo. So, saan nga nakabis, iti aramidan tayo, ta iti ka dito nga agbase ka, iti aramidan, kag kuna may salakan na, tanagado, dagiti tinultulungan, nagado, tinakpakita, tinaimbag, dayta, iti pagbagay ti Biblia, nga dalan sa kaslangan na lintag, iti matang iti tao, ngam gayam ti tungpal na kat daldalan ni patay, gaputa saan nga nagpanuray, kini Kristo, nudikat nagpanuray, ijay araramidan na, so mabalin na ngay palastog na saysaya at pa'y tararamidan, urahan na ka magkigimgimong, ta, awan iti pakababalawak ka dagiti tao, so sigurado siya, may salakan, at tanaimbag iti makunang araramidan, ngam ti saan na nga nasiputan nita nga tao, no saan na nga ito ditibiyag na kini Kristo, ket isugayam dita ti kuna ti Biblia, nakaslangan na lintag iti matang iti tao, ngam ti tungpal na gayam, ket daldalan ni patay. So magunod tayo lang, iti paborit ti Diyos, babae iti pamati. Kaputan no ti pagarup iti maysa nga tao, uno ti pagarup tayo, ket magunod tayo iti makuna, nga paborit ti Diyos, magunod tayo iti panakaisalakan, gapu dya kabalan tayo, makukaw tayo. Kaputa magunod tayo, iti makuna nga paborit ti Diyos, magunod tayo iti makuna nga panakaisalakan, babaan, iti nananay nga pamati tayo, dyan alpasan nga naramidan ni Apo Isus. Amen? Amen. So iti wagas kakapsat nga magunkudan tayo, iti nananay nga panakaisalakan, pabalin tayo nga panidya langit, kapu, dyan alpasan nga naramidan ni Apo Isus, babaan, iti makuna nga pamati. Dahil tagot sagot ni Apo Diyos. Ket laglagi po niyo, madante iti panakabalin nga garamit tinaimbang, umuna, aklunan tayo ni Kristo, tibiyag tayo, nga mangtid ka na tayo, iti panakabalin. So inaramid mo tinaibag, saan nga gaputing ka di dyan? Saan nga gaputi bukod mo kinapigsa? Saan nga gaputi bukod mo kinalain? Nudikat gapu, iti panakabalin ni Kristo, tay parangarang king ka, iti parabol iti Diyos, nga mangtid king ka, iti panakabalin, nga agbaligi, mangtid king ka, iti panakabalin, nga tumulong, iti padam, nga tao. So, tinulungan nito nga tao, saan nga sikat mapadayawan, nudikat ni Apo Diyos. So nga hante yung may bagbagan, itima ko na nga donated by, wano reverend, wano itima ko na nga ang panakapadayaw, gapot at ika nito nga, klunon tayo iti dayaw, iti dayaw, iti nga rabaw, iti daga, inawat tayo, iti gungun na tayo. So nga, iti Apo, iti mating kukwalang, iti amin na dayaw. Dahita iti wagas, no kasano, nga apresyaran tayo ni Apo Diyos, no kasano nga mamati iti kinkuano, no kasano nga pilyan tayo iso na. At iso dahita, iti makunkuna nga pinilim, iti tiyag. Saan mo nga pinili? Iti makuna nga dalan, nakaslanan na lintag, iti matang iti tao, ngam gayam, iti tungkol na, ket daldalan, ni patay. Ket mamati ako, kinay tingo gundaway, nga siyaan namong tayo, nga mangpili, iti dalan, iti diyak. Amen? Amen. Praise God. So, adamat dagiti agpuna, na naimbag mo iti araramidan. Ngam awan iti panakabalinda nga garamit tinaimbag, no sanda nga kumamang nga umuna, kini Kristo. So, no kumamang ka kini Kristo, ket, isubat na dati, gapu nga madaan ka iti panakabalin, nga mga ramid, kadagiti amin, nga pagayatan ni Apo Diyos. Mangtid king kati panakabalin, nga agbyag, iti nasantuan nga panagbyag. So masapol kada tayo, iti nananay, nga panagpili. Saan nga mabalin, iti neutral. So agyaman tayo, iti dahi gundaway, inikkan na ka ni Apo Diyos, iti tarigagay, nga mangpili, dahi nga gimong. Mabalin nga da, iti daddo mga kapapumikung ang tatang oras, nga gaputa pinilim ni Kristo, at dagatatta, tapnoy panagnig mo kinkwana, nga isuna lang ti pagserbyam, apresyar mi isuna, gaputa na idikot nakaset, agbaymay sa ating magkakapsat, nga magpadayaw, iti kinaimpag, ni Apo Diyos. So nga, gapu tayo ni Apo Isus, iti Diyos, iti first priority ti biyag mo, iti klarak, iti na iti kogundaway, nga adda nga kanayon, iti baligikin ka, ket itinagan mo, iti libro ti pagbasaan iti biyag, ket saan nga pulos nga may ka, gaputa nagtalag ka kin Kristo, nagpaidalan ka kin kuana, ket isuday ta, itinananay, nga mangmangtad kin ka, iti kinarigta, mangmangtad kin ka tibang ar, uwaw kin bisin, kadag iti sasauna, isut ka po nga adda kalata, nga mga presyar kin ni Apo Diyos, nagmay may sa, iti karigamin, ket no ayan at iti nagurnungan, iti duwaw no talo, iti pasensya ti Diyos, ket adda. So iti dahi ti kukundawa, iti klara, adda itoy, adda itoy ti Diyos. Adda ka na tayo iti Diyos. Ket no adin no, iti ayan tayo nga adda iti Diyos, kaput adda tayo iti Diyos, adda ti alat, iti aglaw lang tayo. Ket awan ti siya sinuman, nga mabalin nga makadadawil ka tayo. Awan iti mabalin, nga manglapad iti plano, iti Diyos, iti biyag tayo. Dahil tang assignment, ngayon ito iti Diyos kin ka, ket mapagbaligyam, babaan iti panangitid mo, iti biyag mo kini Kristo, babaan iti panagdesisyon mo. Ket saan nga mabalin, iti alanganin, saan nga mabalin, iti agdodwa, saan nga awan iti lugar, iti dua nga apo dita pusom. Kaskuna na, Matthew chapter 6, verse 24. No man can serve two masters, for either he will hate the one and love the other. You cannot serve God and materialism. So, saan nga mabalin? Iti duwa nga apo. Saan nga mabalin? Iti duwa nga Diyos
nga pagserbyam. Taguraam iti sabali, ket ayatem iti maysa. You cannot serve God and materialism. So masapol nga desisyon ka, tatangal daw, tatangarabi, no sino iti pagserbyam. Kuna iti Diyos, inkabil kun dita sangom, iti dalan iti biyag, ken iti dalan iti patay. Ket gaputa pinilim ti biyag, itinagan mo, ket nalpasen nga nakasurat iti libro iti pagbasaan iti biyag. So nakasigurado ka kadi, iti dayto nga gundaway, nga nakasurat itinagan mo iti libro iti pagbasaan iti biyag. Laglagi bam, no kayat mo nga itinagan mo ket nakasurat iti libro iti pagbasaan iti biyag, surutan mo ni Kristo. Ket no inted mo ni iti biyag mo kini Kristo, nakasurat den itinagan mo iti libro iti pagbasaan iti biyag. So ti saludsod iti dayto nga gundaway, nakasigurado ka kadi, kaya tinagan mo ket nakasurat iti libro iti pagbasaan iti biyag. Amen. Ket no adda ti basit nga panagdudwa iti pusog. Saan ka nga gawid iti dayto nga gundaway nga saan mo nga resulta? Kaput awanan iti kas iti dayto nga oras. Awanan iti kas iti dayto nga kanito. Agdesisyon ka tatay. Tatan. Ited mo iti biyag mo kini Kristo. So kayat ko nga ited mo iti biyag mo kini Kristo, kaputa kayat ko nga siguraduan nga tinagan mo ket nakalista iti libro iti pagbasaan iti biyag. Kayat ko nga siguraduan nga mapan kay iti langit ket kadkaduam iti apo iti unos iti panagbiag mo. Mabalin nga inted mo iti biyag mo kini Kristo, yan kasapulam nga irededicate iti biyag mo kini Kristo, kaputa kasapulam ni Kristo tinaldaw inuras minuto 15 segundo. So nakadecide ka nga sumurot kini Kristo, nawaya ka umay ti daytoy nga sama. Ket i-dedicate mo iti biyag mo kin para. Sige kapsa. Umay ka ti daytoy nga sama, bayat nga kanta dagiti nga musicians tayo. Ited mo iti biyag mo kin Kristo. Kuna niya Apo Jesus ti mangibain kanya, ibain ko mat iti sangwanan ni Ama. Iti mang padayaw kanya, iti matang dagiti tattao, padayaw ako mat iti matang ni Ama. So iti daytoy nga gundaway, i-dedicate mo. Yes. Dara ni Kristo na nagawin siya cross ng lasa na inaon na naman ito nililugtod ni Baso. Hanggang nga turong nilibiyang mo at turong ka inibiyang nga nanaya na sisilong niya. Ijay awanan ni Milulwa, awanan ni Yoto, awanan ni Lidahay, awanan ni Sinahay, pintigin na ragsak, awanan ni Bisin Ijay, ijay kagkatwakan niya niya akong itiulas ni Maria kayo. Alakap sa apresyahan niya ako Diyos, babae hindi pa nagtali na ito, mapalaya ang pinipala. Hallelujah. Talagang iamin ni Panginoon na naman kung tayo. Talagang ginaan ng Diyos. Nasa tuwang babae ng isang wala na ng padayaw kita. Mag-apresyahan niyo namin kami. Panginoon ko ang Diyos ni waya-wayang ang talinag, karagin nga makapsat, parigagaya nga ni parabor mo ang Diyos ng talinag, karagin nga makapsat, taklong soro nung adlaw ninyo, ganda may manili, bilagtag tayo na best naman. Kung pama po Diyos, hindi amin na tayo,